Экии шупту. Бо видеоңда болза мен корей дылды канчаан өөренип азы өөренмейн турарым дугайында чугаалап бериксеп тур мен. 3 ай, 4 айда болза Москвага чурттап тургаш, Корея кээр дээш, корей дылды өөренип эгелээн мен. Ынчан бодум башкы чокка Ютубта видеоңерден корей алфавитти, оон канчаан номчуурун, адаарын өөренип алган мен. Оон аңгы кыдыраашка сөстерни бижип доктаадып турган мен. Маңаа чедип келгеш, чүнү-даа билбес кижи болган мен. Ындыг минниишкин болган. Ынчангаш четкиден бир видеокурс тып алгаш, ооң-биле өөренип эгелээн мен, база башкы чок, бодум. Ол видеокурстан өөрениримге чогум меңээ дузалыг болган. Ам ынчалза-даа анаа бо шын чуртталгада улустарның чугааланыыры видеокурс азы номнарда ышкаш эвес болган. Оон ынчангаш дыл өөренир күзелим бичии эвээжеп каан. Анаа ажыл үезинде дыңнап, өөренип, ынчаан шиңгээдип ап турган мен дылды. Оон 2020 чылда күзүн Пусанга чурттап тургаш, бир башкы тып алгаш, өөренип эгелээн мен. Бир ай хире өөренген мен. База эки дузалыг болган. Оон дөмей-ле ындыг бодал турган аан. Ындыг имни-да, имни-ка дээштиң төнүп турар кылдыр өөренир, огой, формальный дылды, формальный стиль. А маңаа бо чугаада болза ынчаан хөй дыңнавас ышкаш аан кижи. Оон база арай бир өске ышкаш болган аан. Корей дылда кылыг сөстериниң төнчүзү аңгы-аңгы хевирлерлиг боор. Чижээ, ол үелерде өскерлип турар: эрткен үе, амгы үе, келир үе дээш. Оон формальный, неформальный стиль дээш база өске, оон-даа өске хевирлери база бар. Ынчангаш эгезинде мен чаңгыс сөстү аңгы-аңгы сөстер деп бодап турган мен. Чижээ, 가 дээрге чоруур дээн, оон ону 가자 азы 간다고, 갔어 дээн ышкаш чугаалаарга билбейн турган мен. Оон олчаан башкы-даа тыппаан, өөренмээн мен. Анаа ажыл үезинде дыңнап чоруп турган улаштыр-ла. Оон болза чамдык улус хөй дорамалаар, оон ынчангаш дылды өрү ынчаан өөренип аар боор аан. А мен хөй дорама база көрбес. Оон көөрде орус дыл кырында көөр. Харын бир талазында шын эвес аан. Оон корейлер, ой, оон корейлеп чугаалажыр эштерим база чок. Харын корейлер аразында эштерим чок дээр бе. Ынчангаш дыл практиказы база эвээш болуп турар аан. Ам ажылда болза чеде бергеш, ындыг анаа бөдүүн сөстер, бөдүүн чугаалар боор аан. Дуу чемненип алдың бе, азы мону кылыр, оон мону мынчаан кылыр, дуу ажыл херек, азы мындыг болган дээштиң. Ындыг уткалыг. Бир эвес көрүкчүлер аразында даштыкы дыл өөренип турар улус бар болза, боттарыңарның дуржулгаңар-биле үлежип көрүңерем. Силер дылды канчаан өөренип тур силер? Канчаан өөренирге дузалыг, эффективный боор-дур? Комментарийге бижип, үлежип көрүңерем. 근데 사진도 올라온 거 보면 여기 그냥 기본. 너무 멀지 않아? Амгы үеде билиглерим чогум чурттаарынга чедер ажырбас деп санаар-дыр мен. Ам чүге хөй үе, хөй күжениишкин үндүрүп өөренмейн турар дээр болза, бир талазында харын чалгаа деп болур ыйнаан. Ам Кореяга олчаан чурттаар эвес, дөмей-ле бир үеде чоруур апаар дээш, ындыг бодал-биле харын өөренмейн турар деп болур ыйнаан. Бо видеону көргениңер дээш четтирдим. Ужурашкыже, байырлыг. 안녕.